na ta. Iza, iza o ta, mẹ nu ọvbọ. Ẹna wẹ ne I vbe tie wẹ ne I rinmwian wẹ ne u la. Iwinna ne u winna ni vbe mwẹ, iwinna okhuo, iwinna okpia nọ. Ẹto wa mu ebo ladian, so wa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nene emwi ni. Ivbe lahọ. Iye. Ena vbene u vbe de, u vbe finish nene emwi ne mẹ wa tie ẹre. Yoruba city ni mẹ unu wẹ ye. Ovbi ọtẹn mwẹ ghe kọ owi o, a wa do meet egbe ne ọ wa rhie bẹrẹ, ọ wa gbọn fiẹ, fiẹ, fiẹ. Ẹgogo ne ọ rre obọ ya gha lẹlẹ ga, ọ wa ye nẹ. Ma bẹghe wẹ nian, vbe Yoruba city, university a tie ẹre. Iye wa gu koko wọn ni o. Eh? Mẹ koko wọn ni. Eh, nian. Ọmọ ne ọ vbe je SS3 ladian, ọ ma vbe je university, ọ ma ya. Sokpan I gua gbe, I gua tie. De nọ I vbe kẹ vbọ? I ma ọni wẹ winna. I ma ọni winna lele ọmwa rhọkpa at all. I ọni pursue career mwẹ. Ebo na career mwẹ. Emwi zẹkẹ emwi rre ne Osanobua ya wẹ mwẹ, ẹ nọ. Lahọ iye, ye rre usun mwẹ, ẹ i kpokpo mwẹ, lahọ. Ẹghẹ ne a ghi wa ye na, ọmọ okhuo mwẹ winna obọ. Vbe ọ ma ghe ne ọmọ okhuo wẹ, de iwinna ne u winna, de emwi ne u wẹ, wẹ, u gbe ẹbọ vbe field. Ebo na career mwẹ. Emwi ne uwẹ ta ni ọmọ imẹ ọhan. E career, e career ẹgbẹ na. Iye lahọ, ẹ ghi kpokpo mwẹ orhiọn, ye rhuan sun mwẹ. Emwi ne ọ ma sunu dẹ vbe ẹgbẹ, ọ rhuan ọkpa suẹn. E career ẹre ẹgbẹ na. Ẹ, ọ vbe career ni. Ẹhẹn, career rẹ, a ma vbe wa. Ẹ o, ẹ mu ẹn la ẹgbẹ na yeye. U mwẹ wẹ emwi ne ọ rrọọ mwẹ vbọ, lahọ iye, ẹ i kpokpo mwẹ. La, wa gha rrie evba khuẹ, u ghi yerre o. Iran mu egbe training, ẹ yọ wẹ disturb mwẹ. Lahọ, lahọ. Kasugba. Yi ya gbogbo ẹre rẹ, ẹ i gbinna, ẹ he lahọ. Uniọmwa. Uniọmwa ẹre ọ wa na. Baba. Baba, ghe mwẹ. Rhie vbe mẹ, rhie vbe mẹ, wọn mẹ, a wọlọ wọn, rhie vbe mẹ. Baba. Uwẹ nọ kpa nọ kẹ vbe uwu wọn nẹ, e ye mwẹ ya rhie vbe ban, I miẹn wẹ ghi rre uwu wọn. Uwẹ, iye uwẹ, ọmọ sunu. Iye mwẹ rhie, baba. Iye ni uwẹ nọ vbe rhie wọ ẹ. Ọ rhie ẹ. Ba mi eni, ba mi eni, iye ẹ la wa na. Iye vbe ni uwẹ ni ma vbe di mẹ. Uwẹ ni iye ma di mẹ. Iye vbe, ọ rhie wọ ẹ nọ rọ a. Baba, ọ rhie ya fẹfẹ. Vbene iye rhie wẹ ni, eni iye khian rhie wọ ẹ vbọ rre. Baba la. Wọ na, iye, awa. Ọ wẹ sẹ mẹ bọ, ọ wa kẹkẹ nọ kede, ọ wa du huẹn, ọ wa vbe dẹgun mwẹ. Baba, huẹn. Iye, vbene ọ ya rhie wẹ ni, ọ ya rhie wẹ vbọ rre. Ah, baba, iye wa ghi rre mẹ o. Baba. Coach wa ni, I no understand it at all. Ah, second half, Igbo khian fo. Ẹyin ya rhie wẹ Igbo. Ẹ o, wẹ dẹdẹ gu coach mwẹ guan. Ọ rẹn emwi ne ọ ru, coach mwẹ khama mwẹ sẹrriọ wẹ, ọga hin, game changer ẹ i mẹ hin. U ma bẹghe wẹ first half ọ ka bench mwẹ, second half ọ rhie mwẹ ye field. E game changer hin nian. Wa yerre, ẹdọrọ ni ma gbe competition, ma vbe Queen Edith Secondary School. Ma bẹghe wẹ first half ọ na bench mwẹ, second half i rre o. Anyway, Igbo has changed. I na change game. Ọ rẹn vberriọ, ọ sẹ ọ na bench mwẹ. Rhunmwuda ọ rẹn wẹ iran rhie mwẹ ye first half vberriọ. E game ni, ẹ khian rhiẹnrhiẹn, egbe te do wọ mwẹ. Ọ ka bench mwẹ nẹ. Iran bench mwẹ, I la second half. Ẹ wẹ a cause penalty. Penalty ni mọ vbe gbe. Assist ni mọ vbe gbe. Hi. U ma bẹghe wẹ, before mẹ ke la game ni, ọ na gha re 1-0. Mẹ ghi la, ọ na gha re 2-1. Coach wa ni mwẹ wẹn. Te iyẹn wa kọn sẹ wẹ. Mẹ mẹ wa ma kọn vberriọ. So, ọ wa vbe bench mwẹ vberriọ first half ni, mẹ vbe bother, second half ni, ẹ mẹ na change game. You know everything na. Coach ni ọ ghe mẹ wẹn. Mẹ wẹ, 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 ah, my brother, wẹ, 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 wẹ. Rhunmwuda uwẹ kẹkan. Isalobua okpia na wa gbe mwẹ ọmọ a. Ọ te wa vẹ kua vbe idunmwu. Isalobua, eni ọghe ẹdẹ rhie vbe owa. I gha wa emu unu okpia wa unu lele yo ye ya. Rhunmwuda uwẹ nọ rhunmwuda. Bẹn wẹ na wu uwẹ mẹ vbe owa na. Uwẹ yere ma. Wọ kpa like uwẹ. U yere ma. Italẹ mwẹ rrọọ. Ghe wa ru emwi sẹ vbe ẹbo. Uwa kpa, uwa rrie ẹki. Ehe ni wa dọ fi uhunmwu mu ye ọmwọmwọ mwẹ sẹ ni kẹ ne uwẹ mu. Vbe vberriọ, owa na gua. Iwẹ. Sẹ hia, ọkpa gbe ifẹn nuẹn, vbene I rhie iko na nian, ẹvbo ne a gbe, ne eni wa ghẹ bun rre, eni wa na bun rre, miẹn owa agbọn na sẹ ọmwa obọ. Ẹhẹn, ọkpa gbe ifẹn nuẹn evba. Sokpan, a na miẹn wẹẹ, ne ẹhẹn rọ sẹ ọmwa obọ. Owa na. Ọ Ọ lọghọ ekhọkhọ, ọ lọghọ ebe te, ya sẹ gbu yẹrẹ vbe yẹ. Iran wa ma na la zẹ gie ni, iran wa vbe mu nene ẹwẹrẹ, iran wa vbe mu. Ah! Iran rhie hia. Wa rhie mwẹ egbe. Ẹwe ni. Wa rhie egbe. Iran wa rhie na mwẹ. U rhie egbe mwẹ. I rhie egbe o. Ije, ije a vbe aro vbe rhie. Ida ẹ, ida ẹ, mẹ wẹ mọ ẹsẹ, I wa gba kọn yọ. Mi ida ẹ ni. I wa gba kọn yọ, iye ya. Ẹvbo na, ẹvbo wa na khan wẹ ni. Ẹvbo wa na khan wẹ ni, ba mi dẹgbe ne uwẹ wia ẹre ni. U rhie mẹ dẹgbe. Ọ ma, mẹ a vbe zọ ẹvbo iro. A wa gha ẹvbo guediọn. Ọ ga o, ọ ma ga, I wa rhie amwẹ lele ẹvbo guediọn ni, I hia, hia, hia. U rhie ya? I rhie ke sunu. Kẹkẹ sagiẹn. I rhie ẹvbo. Ẹ, uwa, ẹ, dẹ rhie owa na. I rhie ẹvbo gbo. Ẹ rhie owa na o. Wa rhie ẹvbo na. Wa rhie. Via rhie. Ọkpan na ma kpe ni deba ẹmwẹ ni yo mu ye vbe lẹ. A kpọkpan. Uwẹ. La wa ni. Ọkpan. Evbare, uwẹ na kpe nene ọkpan wa. U na lele ne evbare wa. A ta lobọ evba he. Ọtẹn nọ diọn. Ọtẹn nọ diọn, ọdiọn ne ọ ma rẹn egbe. La wa. Eni ghe wẹ nẹ, mọ ni jẹ egbe ta. I gha miẹn avbe na rẹn. U na ya rre evba. Emwi mu wẹ, emwi ru wẹ. La wa. Uwẹ. Iwẹ ne u la wa. Ẹmwẹ wẹ. Wẹ. Iwẹ ne u la wa. La wa ni ghe wẹ. Iwẹ gbe ma họ. Wa gu mwẹ fiẹghe wẹ na he ji wẹ. Wa gu mwẹ ji wẹ. La wa ni ghe wẹ na. La wa ke capital you are. Uwẹ ni Osalubi zua o. Eh? A tie mu wẹ ke. Ọdiọn ne ọ ma rẹn egbe. Tu mwẹ vbe a? Ẹtọ na jọ ẹrẹ, ẹwẹ rẹ. Eh? Uwẹ ni Osalubi zua o. Vbe uwẹ yi? Ghe, ẹsi mwẹ vẹn. Ẹgu mwẹ Osalubi zua o, I gha gbuẹ, u ma na wu miẹn ne ọ wu vbe odẹ. Vbe uwẹ na yi? Gia gia bi zua o. Uwẹ ni obọ da mọ tun nọ diọn. Ne imẹ na zua wẹ na ghi mẹ nian. U gele zua. U gele zua. U ma na lele evbare, a rre evba. I ghe wẹ te ne kere, ẹgu mwẹ te ke wẹ. Osalubi zua o, wọ rẹ ọna na nọ ma ma e. Ẹ tu wa ya wa. Ẹ tu wa ya ọdiọn rẹ ọghọ mẹ. Domuda wọn da o, u ma na fi ayọ tọ. Wa miẹn wọn. Dọla owa. Owa na ode wa lodọ wi. Yo ni agbede ka. Ya fi ẹmwẹ iban ne je mwẹ atalọ. Ọ ya wọn bi ya oba. Iran vbe miẹn okpo ne iran ma gbe egbe na, ne egbe like o. Ikọ ni wẹ gbe jo, iran vbe a do. Wẹ wẹ ju ẹvbo. Iju ẹvbo. Iju wẹ, iju ẹ. Iju ẹre owa, ọ miẹn ne ọ gualọ na. Ba mi mẹ ka mi iju ẹ vbe irikọ na wẹ, irikọ na wẹ na fian mẹ vbe evba. Ina wẹ irriọ ẹvbo egbe kia die owa. Iju ẹ na li eki mẹ ya khama ọdiọn wẹ, ọmwa na fian uhiẹ ẹkpẹti vbe odegbe. Uhiẹ ẹkpẹti vbe odegbe a fian ẹre. A ghi si iko, ẹdẹ wẹ na do gbe obọ na, ẹdẹ gbe obọ na ma iran na do viọ ayọn kẹkan ye otọ. Vbene ivbi na i kha vbe iju wẹ, I ma rhie ọvbẹ gbodo ya rhan wọn vbe owa, ẹwẹ na fian mẹ vbe iko. Iju ẹvbo. Baba, ekhue wa mu mwẹ, ekhue wa mu mwẹ owa na. Baba, ekhue. Baba! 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 Ọ ya ma so mẹ, erha mẹ vbe iye mẹ, ọ wa sẹtin khian oghian ọba zẹ mọ yi mẹ. Ọ wa sẹtin khian oghian ọba zẹ mọ yi mẹ, ba mu huẹn, ọ da mwẹ gbe. Ọ khian ne iran na gbe na ba mu huẹn, ba mu huẹn, ni bia ka ma ru. Ah. Hey, Oniọma. Yes, ma. Wa ye? Yes. Ah, ẹgẹlẹ do okpia khin. Ija, vbe ya okpia, ọ khuo hin. Ẹ football hin. Ẹ vbe ọ mwẹ. Ono ghi gbe bọọlu nẹ, ẹ football, ẹ okpia ya hin. Ọmọ, erha vbe izuẹ vbe irẹn rọ. Ẹre la ya wọn odọ ya gbe na yọ ọghe ọdiọn wẹ. Iya. Vbọ sunu yi, ọghe ọdiọn wẹ? Vbọ sunu, ọ ta ne uwẹ nana mẹ nọ. Ba mu wẹn, uwẹn vbe wẹ hẹn, erha mẹ vbe iye mẹ gbinna ba. Ah, ah. Ba mu wẹn kẹkan. Ẹyẹn na gbinna rhie agbo, ẹyẹn rhie odẹ ọdiọn wẹ. Ẹmwẹ rhie odẹ ọdiọn wẹ, rẹn ba khian lele. Ah, na wa o. Ọna khian do bun gbe. Uniọnmwa. Uzo mẹ na kpa kpa rhie do ne u ya khọmọ tuẹn wẹ ghe emwi ne ọ sunu. Do vbe ẹtin guan yọ, de iran miẹn vbe obọ. Eh? Tọ ni khian mẹ ti guan yọ. Ọ khian ma sẹtin gu iran guan. Ọ ma do vbe kha vberriọ ne I ya vbe jo ya khama, do vbe sẹtin. Vbọzẹ ehẹn na sẹtin, ọmọmọ nọ. Ẹyẹn ọmọdiọn, ọmọmọ ma nọ. Ki uwẹ si yo. Gbe wọ mwẹ o. Gbe wọ mwẹ. Ma miẹn ne ọ bu mwẹ rre. Ọ ma, ọghọ ni, ọghọ ni, ọghian, ọghian. Rhunmwuda ọghe ọkhokho to vbe rriẹ, ghẹ re la wowo. I ho ne u suẹn a rrie eke eso. Wẹ okhian ọkpa ẹmwẹ yi, I ma ho ne imẹ ọkpa rrie evba ni. Suẹn ọmwẹ emwi ya ru. Te kene I vbe khin na? Ẹ worry, ma sẹ evba ni wa rẹn. Suẹn. Suẹn. Ọna mẹ ya kha, ẹgbẹ wẹ ne na gbe okpia na, I de te mwẹ ne u mu egbe mwẹ. Onia. Ọse ma hin, ẹ ke ma lẹgbe rrie. Gie mẹ wa gbe mwẹ na, eh. Ma vbe ghọghọ yọ at all. Ah, ghọghọ yọ. My brother, emwi ma, emwi ma, emwi coach mwẹ. Coach mwẹ, ọ te ho ne irẹn change game plan. Ọ te ho ne irẹn lu new tactics. Ọ te ho ne irẹn lu formation vbe. Sokpan ne ọ ma gba nẹ, ọ si ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ bẹghe mẹ ne ọ ka gbe 8, ọ na ya rhie 7 mẹ. Irẹn wa discuss formation. Wa ni lu 4-4-2. Ọ na ya gbe 5-3-1. Ọ ma make sense nẹ. Ọ na rhie number 7. Rhie mwẹ 7. Wẹ wẹ ne I ya gbe 7, mẹ ka gbe 7 a. Ha. Sokpan nọ sha wa vbe mu ọkpa mu rẹn ghẹ, ẹmwẹ ọnrẹn, ọ te ho ne irẹn vbe change game plan. Sokpan nọ ma winna nẹ, 2-2 draw. 2-2 sha, draw wa gbe. Draw ya result nọ nia, ma ye ya. Ọ, kpọnmọ sa wẹ. At least ọ ma ye 2-0. Ma ye 2, wa ma ye. Ma ye vbe win vbe ẹdẹ ọvbehe. Ah, ma ni vbe fail vbe na, ma vbe win vbe akhuẹ. Ẹghẹ ẹrọ ya khian. Ebi a lovbiẹ. Ẹwẹn na ne ẹgbẹn ya ọkhọ. Badọmọ. Ee. Ọna ne uwẹ na wa rre vbe na, ya yo khian ma. Emwi ya ma, e ya ria. E ya ria pa. Ọ sunu. O mu mwẹ. Ẹ, ma, dede ọna dede, tota, tota, tota. Ẹ, o ne a tota pa. Eba wa vbe ne imẹ ye ọkẹkẹ ne ọ gbe bọọlu. Ẹ, ẹ vbe ne imẹ ye ọkẹkẹ ne ọ gbe bọọlu. Wẹ. Ẹ. Vbene uwẹ ye na? Eni ye na mu ọkẹkẹ ne ọ gbe bọọlu apa. Ẹ wa vbe sẹ gbe bọọlu rre. E fi di ri bẹ vbe ma. A ma wẹ na gbe bọọlu. Ọtẹn ne okhuo ya mu bọọlu yan ru. Ọtẹn ne okhuo? Ọ ya mu bọọlu yan ru pa. Ọ gbe bọọlu. Mu bọọlu yan ru. Ẹhẹ. Vbene ọ ye na nian. Isi a enu gia gbe bọọlu. Ikhuo vbe gbe bọọlu nian. Ẹ, ọ vbe gbe bọọlu, ọ gbe soso bọọlu vbe do rẹn. Eni ẹn vbe do a titi, ọ vbe do suẹn miẹn igho nọkhua. School ma wẹ ne ọ yo. Ọ ma ye school na wẹ winna. Ọ wẹ iye gegege ne ọ ya gbe bọọlu. I ke gbe gbọn kere, ọ wa kun ekpa. Mẹ ma di iran vbe ma iran na ya gbe ekpa vbe evba. Iran do fi emwi do dọyọ ba, ma ọnii wu. I si ẹre na ne ya fi wẹ emwi. A wa yẹn za ogbe. E referee a wa wẹ over the ball. Ọ gbe referee ni. Ne ya la mwẹ ya do eghan vbe si bọọlu. Mama ọnii gbe bọọlu. Ọ za ogbe. Iyo nọ ba bọọlu ba. Wo nọ ba bọọlu. Ọ ma, ọ ma, italẹ mwẹ rrọọ. Emwi ne ọ sunu na khin. Ha? Uwu uzọla na na wa la na nẹ, ifi a wa ya ruẹ. Uzọla na wa ya si ọga ifi. Ifi? Ne imẹ ke na gba amwẹ. Uwu uzọla ne ọ de na kin nọ. Uwu uzọla ne ọ de ni, ya sẹ uwa, ne I tie ẹre, ne I gu ẹguọn wẹ, uwẹ ne ghẹ ghi gbe ebọọlu. Ọ ghi fi ni. Irhiẹ ugbo ne ọ de na miẹn ofiotọ, ẹyẹn ọ sa wu. Ofiotọ ne ọ sa. Nene ofiotọ wa ya yan ye obọ yan ye owẹ, ọ yan ye obọ yan ye owẹ. Mẹ i wa ghọ wa dọlọ ra wa yan kọn. Uwu ni gele balọ ẹ, ọnii a wa tu khian vbe ẹrinmwi. Wẹ bẹghe ofiotọ ne ọ sa, wẹ ma bẹghe nene yẹn. Ma miẹn. Wa ti wa mu nene ofiotọ mu ẹyẹn ni, wẹ mu gi mẹ. Iran eva miẹn owẹ miẹn owẹ ya khin. Ofiotọ ne ẹyẹn sa, ma vbe sunu ẹ. Unu ẹghẹ ne ọ hin, ọ wa digba vbene u ye, ọ ye rẹrẹrẹ vbene u ye na. Ọ i wa digba. A sẹ ugbẹn mwẹ nẹ, ẹ ghi yan kọn nian. Ọghọ ne ọ yẹn dọsa, a sẹ ugbẹn mwẹ ne ọ khian emwi ọvbehe. Ẹ, dede ọnọ ga khian ya ha mọ tẹn mwẹ ne ọ gba bọ. Ugbẹn wẹ kha ne miẹn owo rre uwa nian, wẹ zẹdẹ, wẹ te kae nian. Ma kae. Wẹ te, ma kae. Ya sẹ wa ba ya kae. Wẹ zẹdẹ miẹn sọn yọ. Mẹ tobọ miẹn a wa lele uwẹ nian. Ne I wa ya mu nene ofiotọ, ne I wa khama ọtuẹn, ne I levba khama ọtuẹn wẹ ne ọ ba ẹbọ na gbe. Ọ vbe ma vberriọ, wa sọkpọ wẹ ma mudia ya mu guẹ. Iran do ma ọmọ. Sokpan wẹ ma te gbe bọọlu dẹ, wẹ rre owọ khẹke ne ọ gbe bọọlu. Ẹ ye evba, mẹ a de bọọlu yi, gbe bọọlu diẹ. Mẹ na de bọọlu ye pa. Oh, ẹ ye evba, emwa iran tie ẹlẹbọn gbe na sẹ na. Mẹ ọ ma ẹre na. Ne ọ wa ya kpa ya de bọọlu ni. Wọ ma ẹre. Ọma, ne a khian na. ya kpa. Ya kpa kpa. Gbagbe. A miẹn mwẹ na sunu. Erha emwi da, ma wọn fo nẹ. Gha rre pala rre. Ai! Iye. Iye. Ọre emwi ọnii khama. Rhunmwuda, vbene wa ya gie mwẹ vbe ẹvbo na, imẹ dẹ ru ẹmwẹ ọre yeye. Ẹ ma, a na miẹn owa vbe erha mwẹ, vbe wa gbinna ẹdẹ egbe ba mwẹ imiowo. Imiowo mẹ imiowo, uwẹn, uwẹn ne imẹ vbe evbare ye. Ekhu wa mu mwẹ owa na, ekhu wa mu mwẹ. Uwẹn gu mwẹ khian vbe ore, ba mwẹ erha mwẹ vbe iye mwẹ, ne iran ya tama ota gie khian ghi vbiẹ ẹvbo. Ọnii wẹ vbe gu iye ya mwẹ. Ẹghẹ ekhue muẹn, de ọmwa ne ekhue na rrọọ egbe erha. Wẹ ghe mu kpa, ghe mu werriẹ ghe erha na ghi kpa. Adazẹ roro ọdafẹn ne ọ wẹ iran ọdafẹn ne ọ yan wa. Uwẹn, uwẹn na mu ni vbe ibiẹka, ọ so yi. Ọ gha gu ijo kpararara, ọ gbe mwẹ, ọ gbe mwẹ, ọ gha ba gbe mwẹ, ọ gha wa, a wẹ sẹ. Erha nene ekhue rrọọ egbe mwẹ. Irẹn nọ, irẹn ọmwa ne ekhue mu. Iye, gu erha mwẹ guan, wa gu egbe uwa guan. Mẹ ni na ya hin na. Oniọnmwa. Baba. Vbe a ru? Emwi rhọkpa, ma. Emwi rhọkpa. Te uwẹ khian kha ru, mẹ ma họn emwi ne uwa vbe iyuẹ ta vbe idaẹn na. Mama, te mwẹ rhọkpa. Mama, te mwẹ rhọkpa. Ama. Evbare kue ye rre owa. Baba, evbare te rrọọ, sokpan emiọnmwẹ rhọkpa rre uwu mwẹ ni. Emiọnmwẹ rrọọ? Ẹ rrọọ. Vbe ehọ tọrọ wa, emiọnmwẹ te ya rre uwu mwẹ. Evbare nọ re, I ma nẹ emiọnmwẹ. I hẹ wẹ emiọnmwẹ khian rrọọ. Rhunmwuda ovbi ẹdẹ, ovbi ẹdẹ ọ rre owa. Ovbi ẹdẹ a gia miẹn emiọnmwẹ uwu mwẹ ni, iyuẹ, iyuẹ, iyuẹ ne ovbi ẹdẹ, ọ gia miẹn emiọnmwẹ uwu mwẹ ni, iyuẹ. Iyuẹ ne ovbi ẹdẹ, ọ gia miẹn emiọnmwẹ uwu mwẹ ni. Ọni mẹ. Iyuẹ, iyuẹ ne ovbi ẹdẹ. Italẹ mwẹ rrọọ. Mẹ ma miẹn wẹ. Evbare rrọọ, emiọnmwẹ ọkpa yi rrọọ. Izẹ yọ ẹnu ẹre to vbe gbe mẹ vbe ovbi ẹna. Miẹn. De ebo geva ne ọkọnkọn. Ya kha, ebo geva ne ọkọnkọn wẹ ne u dẹ. Ẹ ọkọnkọn a kha. Gia wẹ gha rrọọ. Baba, irẹn nẹ. Gia wẹ ebo ga ni lele, ebo ga ni rre. A wẹ ma na rrọọ. Ẹdẹ. Baba, irẹn. Ẹn, gia wẹ ya rrọọ o. Ya rrọọ wọn khẹ mwẹ dee. La dẹrẹ, ọ dẹrẹ ma ya vbe koko rriọ. Ah! Wa rhie mwẹ ebo ga. Ebo ga ni wẹ na miẹn rrọọ wọn khẹ mwẹ wa vbe rriọ. Vbọzẹ ne I na re vbọ? Ee. Ọ ma. Wa vbe rhie mwẹ ebo ga, I vbe rhie wẹ kpa lele uẹ. Baba, ọni sẹ wẹ, a rhie ke wẹ rhie. Ọni sẹ ne I ju rhie mwẹ ebo ga. Ne ọ rhie mwẹ ebo ga. Zi egbe agbọn mwẹ wẹ. Iye la ni sẹ wẹ vbe tuagbe. Ọ wẹ tuagbe tẹ mwẹ. Ọ ma yan. Erha mwẹ na gun, na gun yo wẹ wẹ. Ẹ ya wẹ dẹ vbe do vbe rhie kpa lele. La ide khian dere ebo ga. Wa na bu mwẹ ye. Ji ọjọ o, ji mọ ọjọ o, ya rẹn vbe na. Wa mwẹ, Isibọ ma. Afa na. Isibọ. Isibọ gbuẹ. Ọ wọ ọmwa tuẹ na. Isibọ gbuẹ. Mẹ wẹ gbonu yẹ ni. Mẹ wẹ tie. Ọsẹ, uwa wẹ mẹ gbẹ zọ a? Ha? Isibọ vbọ sunu? Ọnọ miẹn na. Ẹdẹ na wa gbe ovbi na. Ọ ma kpọkpan, ọ ma levba ọ ma kpolo, ọ ma tuọ mwẹ. Erha wa rre owa na fia, ọ na wa khian. Temata. Itie ẹre, ọ ma kọn nian mwẹ. Ah. Ore nian, ore ni mẹ wọ. Ẹ wo, wẹ ke kpa iwa na rre, wẹ ma levba. Isibọ levba ẹre ne ima, wẹ mẹ miẹn obọ ne imẹ ya levba ẹre. Yọn levba ẹre, yọn kpọkpan, yọn kpolo. That's nonsense. Efido ọkpa mẹ na miẹn obọ ya. Nonsense ni ya khin. Ha? Ghẹ vbene u ta ladian vbe unu. Ọ khẹke, okhuo ke kpa owa rre, ọ ka winna iwinna owa nẹ, ọ ke a rhie emwi ọvbehe, ọ ke a mwẹ emwi ọvbehe ne ọ ru. Hẹn? Baby, de ne uwẹ i van yi na nian. Vbọ ni na van? Ọtẹn uwẹ nọ diọn, ọ khian vbe ivie kue ye ke a levba ne uwẹ a. Ivie kue ya levba ẹre. Ọ bọ ya levba ẹre. Ivie kue mwẹ ọda ọ ye ẹre ovbi ẹmwẹ. Ẹ gui, wẹ ne ẹkun wẹ na bi gọ ni nian mẹ, wẹ te lẹdẹ vbe ivie kue ye ke, mẹ na vbe tu wẹ vbe viọ wẹ ye ke. Mo na gọ gbuẹ. But rhie a ye. Uyinmwẹ tosi ni khin. Ẹ, ọtẹn uwẹ nọ diọn khian gha levba ne uwẹ ne uwẹ a re. Ẹbọ ẹre nọ, ẹbọ nọkhua. Vbene I ghe wẹ na nian, la owa ne u ya levba ẹre. Uwẹ. Ne I ye mwẹ ya ru iye. Ẹ i ye, ẹ i ye ẹko ya wẹ. Ọ guọrọ owẹ yi. Tuẹ nọ diọn do a levba nu. I vbe le ne ọ ya gha ru mwẹ mu ẹgbẹ. Ọ ni da mwẹ vba. Uyinmwẹ, vbọ na gu saka mi tua yi. Agbọn sa wẹ sẹ nẹ vbe na. Tuẹ nọ di levba nu wẹ, ọ hẹ gu ẹvbo mu unu rriọ. Ọtẹn mwẹ la wo la ọ, ọni sẹ mu, ẹ fi ẹmwẹ la, ọni sẹ la ọ. Wẹ ya kpọnmwẹ wẹ sẹ ne u na gbuẹ guan. Sa fian gbuẹ. Ẹ o, vbọ ghi mẹ vbọ, ẹ? Mẹ take nonsense, egba nonsense na I take ẹre. Wẹ ni a ku uyọn guẹn ghẹ ni kpeke na wọ khian unu yi. Ẹ dia gbe okhuo, ọ wẹ emwi okhuo owa, ọ ke kpa ye owa rre. Wẹ sẹ, my brother. Wa continue vbene I khian gha la emwa. Ah, ovbi ẹghẹ ni okpia. Okpia miẹn wẹ yi, wẹ sẹ. Ẹ, khian zẹ kpẹ. Iran o. Kọ. Wa rrie, uwa saka, wa mama ẹre. Uwa sẹ vbene u ru. Ọba mẹ. Ọna gba ku ebo gi mẹ. Ebo ka ni mẹ ghe ne ovbi mwẹ a rhan mwẹ. Wọ bọlọ evba, wọ rriọ na. Iku eboga wẹ wa ghe wẹ na wo vberriọ. Mẹ te wẹ emwi ọvbehe wẹ. U te wẹ emwi ọvbehe nọ, eboga. Ne imẹ rhie igho ne ovbi mwẹ ya dẹghẹ mẹ, ne ọ ya rhan mwẹ mẹ. Ọ wẹ ehe ne ọ na dọmwẹ wẹ emwi ọvbehe nọ. Wẹ eboga si yo. Ẹo ne u ya rhie eboga na. Ẹo ne u ya rhie. Ijua rhie eboga. Vbe igho. Wẹ na de eboga khẹ mẹ. Iye mwẹ. U rhie obọ ni vbe obọ. Iye mwẹ. Ọ kẹrriọ, a wẹ eboga ni ọ wa ni biẹ nẹ. I ma vbe hu wẹ nian o. I ma vbe hu wẹ. Ọ hu wẹ. Ẹ mẹ ti rọ eboga nọ rẹ egbe nọ, ẹ. A wọ ẹ ni, a vbe rhie nẹ. Iye wa, iye ahọ, igbia, a vbe rhie awọ ẹ nẹ o. Baba, mọ bọlọ evba. Mọ bọlọ evba ni. Ẹlẹlẹ eboga ya rhan mwẹ hẹ wẹ nẹ. I ma rhie eboga. Wa gbe iye mwẹ bẹẹ. I ma rhie eboga, I ma rhie eboga. Ẹ wẹ mi dẹ. Baba, ikue mu wẹ. Ẹ o, Osanobua, ba mwẹ miẹn owo. Ẹ o. Nọ ne ọtọ. Ẹ ọ si ẹre na guọ ẹho. I na wẹ vbene ọ rhie eboga ni, rhie vbe guọ ẹho ne ọ rhie. Ikian mwẹ, okay, baba. Ijua ikian mwẹ. Ikian mwẹ, okay. Ọmọ ne ọ like miẹn owo egbe. Azẹ na miẹn. De na miẹn ra sin. Azẹ nọ. Du wẹ ọmọ nọ fo. Du ọmọ nọ fo. Vbene ikpakpa eboga na, ikpakpa eboga, ọ eboga. Eboga ne egbe na vbe ya kpalẹ, egbe poli baba ẹkua. Eboga, ọ vbe egbe na ya poli baba ẹkua. Si ẹ ju wẹ, amẹ ala ebo baba ẹni ni, ọ i họhọ. Eku wẹ mu mwẹ. Ọ i họhọ. Eku wẹ mu mwẹ ikian mwẹ. Eku wẹ mu mwẹ. Ebo lẹ kua. Baba, ọ wọ te. Ọ wọ te biẹ mwẹ. Ije khian wọ. Khian wọ. Ikian mwẹ. Wa o, wa ma sọ, a ka ku wa vbe iyuẹ. Bọlọ ikpakpa eboga kua. Ikpakpa eboga, eboga. Ikpakpa eboga. Dugbe bọlọ kua na. Ọ eboga. Ẹ ye ozu wẹ na wa. Ne ọ wa kparo gie a Jesu. Ẹ na wa na o. Ọ wẹ ọ ghi jeje ọkọta nọ khin. Jesu, wa ke dee. I ke feed dee. U ke feed dee, vbe iran wo dọ? E training nọ nia, ima ya train. U ke train dee, ọ gbe kpa loma loma. Ẹ o. Hey, hey. Mẹ boxer nia, ima ya train vbe ọghe ball. E train ball. Vbene a na ghi miẹn uwẹ, uwẹ ghi ejeje ọkọcha ne okhuo. Ẹdẹ ẹguae gbe ikpẹdẹ nẹ ne Osanobua ya mẹ dẹ. Wẹ i wa mu ebo ọkhua ẹfun wa lada. Vbene ọ to wa bigọ, bigọ, bigọ sẹ ni, yọn ọvbọghọ okpẹ, ọvbọghọ okhuo. Yọn le, yọn tọn, yọn dunmwu ima. Ọ i wa dunmwu do tota, do tota keghe do do re. Uwa na guan. Wa ya je training ni. Ẹ na wẹ ru mẹ gbe ball ya. Imẹ gi wẹ. Ọ te ni a han levba, u si ẹre nọ lẹ. Ivie kọ ya levba ya. U la wa. Iye, wọ na hu emwi. Ha? Ẹ na wẹ kẹ ru gbe ball ya. Iye la wo wo la ọ. I wa bọlọ wẹ. School ma guẹ yo. Bẹbẹ mọ mẹ ti zighe school. I gha mọ imẹ ti mi gha agreement rhie nuẹn a. Wẹ la wẹ ra vbe na. Iye wẹ ivan nian, ẹ ghi van. Ẹ, a ma wẹ ona, a ma wẹ ona vbe na ma. E force ọmwa ya wẹ winna. Ivbi iye eva gha rrie agbọn, that day ye iran zẹ. U sẹ emwi ẹre, e career na mẹ choose. I wẹ ball hia gbe. E career ru wa mu egbe gbe. Ẹ mu la wa na. Erhunmwuda e career ẹre ẹgbẹ na. Ẹre ẹgbẹ na. Iye, wọ ghi na. Wọ, wọ wa gbọn. Enu na ẹ ma o, ẹ ma, ọ ma dẹgbẹrẹ fi, ẹ ma o. Wẹ gba khian. Ọ wa do ye ọsẹ bọ mọ khuẹ ya gbe mwẹ. Ye owa na. Wẹ do, iran vbe mu ẹko nuẹn nẹ ba nian. U do sunu mwẹ vbe do ke a te ba yọ vbe owa. Jọ khẹ vbe agbọn. Obọ la wẹ gbe. Iran tie ni, iran tie ni, tie ni. wa khian wẹ, iran kue ne ọ wa wẹ. Emwi ne ọ rre mwẹ wẹ, iran kue ni wẹ. Vbọ khin na, wa talọ iwu ne vbọ khin? Baba. Iye mwẹ nọ nian, iye mwẹ nọ. I ke training dee ne I la owa ni vbe a ọ kherhe uẹn, ọ wẹ irẹn kue ne a rrie eke ne I ke dee. I ma understand. Na vbe kpọnmwẹ iran na wẹ ke gbe ball na. Mẹ ni iye mwẹ, ẹghẹ ya complain, ya gha ke training dee, kue ne I la owa. Iye ma kue ne I la owa. Ọ ma kue, ọ wẹ ma gie ni gbe ball. Every day, every day ya complain. Mẹ nọ complain yi. Abeg. Ma ke rre na, I do gbe a rre field, a ye vbe coach mwẹ wa ni tota ke wa. Uwa mẹ te dee na. Uwa mẹ te wa dee. Ẹ, uwẹ rri evbare nẹ? Mẹ rri evbare. Wa gha ru ya. Ya rri uwa, ya rri uwa, ya rri uwa. Iye mwẹ wu na, ẹ ma, ẹ ma. Talọ, talọ, japa. Ya vbe yan ẹre na. Egbe wọ mwẹ ya do werriẹ egbe. U gha vbe ya usu mwẹ kpẹ. Ije. Ya ru ẹse. Ẹkun ghi rra. Kojọ. Kọ. Zẹ vbene I tama wẹ dee sin. Guẹ guan. Ene ọre ovbi iye mwẹ ma. Na do miẹn do gbe wa. Ẹdẹ ne Jesu yin mwẹ ne ọ kẹkẹ na. Ke ne ọ ke gbe bọ wa ya suẹn. Wa wa gbe guan kherhe, a bi bọ ya o. Wa wa gbe guan, a bi bọ ya o. Wẹ mẹ ghe. Rhunmwuda ya ugbesu ya wa tobọ ni fi ẹmwẹ, I wa bẹghe ruẹ ọghọghọ. Ẹ? Wẹ khian fi uwa dẹghe mwẹ. I wa bẹghe ruẹ, wẹ mẹ ghe. Wẹ sẹ ne u ma na gbe ozi gbe kẹn. Rhunmwuda ọnii. Ya ru ẹse orhuan mwẹ. Ẹ sẹ. Ya ru ẹse. Wiagha! O mu mwẹ. Sokpan emwi da o. Wẹ mwẹ guan na, ma na do mu igho ye ọhọn. Wẹ miẹn 3000 ne u ya rre. Ya rrie okuẹ. Sokpan emwi da o. Dọghe nọ. Wẹ mwẹ na ya ma na do mu igho ọtẹn wọn. Ya rre do mu igho ye ọhọn, mwẹ wẹ lọghọ gbe. Ni viọ ya. Ya rrie okuẹ. Ẹ, u si mwẹ, u si mwẹ o. Ẹ o, I ta nuẹn nian, I ma rhie obọ ne orhuan mwẹ do nian rrie na. Ozọlọ ne ọ de ya mu igho ye orhuan mwẹ. Ọ na zẹ uwẹ ya rrie okuo. Ẹ ya wa rrie okuo. Ya wa sẹ ko orhuan mwẹ ye. I wa rre nẹ. Wẹ ne ovbi ẹ lele mwẹ. A lele. Ọ ma lele mwẹ. Ẹzọ wa de owa ni. Lahọ, ẹ ya do ẹgie akpasubi ne ọ ya kpa gbe orhuan. Iye. Three. Ọ ma o. Three. Ẹ? Wẹ sẹ. Eri wa rrie owa. Eri wa rrie owa. Ọse mwẹ. Ọ. Iyo, egbe vbe vbo? Ọ ye ẹse ne ọ tọkpa nọ kẹre. Ọ. Edian o. Edian ẹdẹ ma yeye. Vbọ sunu? Ah, iwinna ne u khian vbe ye vbe egbe. Egbe yọn mwẹ. Ọ yọn mwẹ, I ma miẹn ọmwa tu ma. U ghi guan nian, erha emwa, vbọ sunu? Erha mwẹ vbe iye mwẹ nọ. Ẹhẹn. Egbe erha mwẹ vbe iye mwẹ nọ. Imẹ vbe ọkhan mwẹ ru wẹ. Ivbi ẹvbo na ghi gie erha mwẹ vbe iye mwẹ wa gbinna ye uwẹ. Ẹnẹ, awẹ. Awẹ. Awẹ kẹkan. Ẹ vbe ẹvbo nuẹn. Ẹ sẹ ta ghẹ ne fresh ye. Ẹrọ. Uwẹ. Vbe iran gbinna ni, wẹ a ghi yo ma mu iran gbinna. Egbe wọ mwẹ ne iye mwẹ. Egbe wọ mwẹ nẹ. Mẹ wa rhie obọ ye wẹ ne I mu gbinna. Erha mwẹ wa mu mwẹ yin. Ẹmwata. Ma mi nọ bu vbe rre. Iran do gbu ẹ wa. Iwa, ọgbẹgba! Iya, ọgbẹgba! Ọwa ne gu wẹ. Ọwa ne gu wẹ, ọwa ne gu wẹ. Enu yu wẹ ria wẹ boga na. Wẹ a rre, wẹ a dọdọ nene. U rhie ọmwa wẹ boga. U gha mu wẹ, ọ gbe mu, ọ gbe mu. Wẹ, wo ni gha na je boga na. Uwẹ mu mẹ gbe otọ na, do sẹ vbe rhie tota wa uwẹ yan na. Ọsẹ wa rhie tota. Ọsẹ wa yan vbe rhie boga na. Nana mu egbe otọ, iju gba ma ghi ya rhie wẹ boga na rẹ, ọsẹ ko wa na. Baba wa una. Iju ọrọ ghi rhie wẹ boga. Uwẹ mu mẹ gbe otọ na. Uwẹ mu mẹ gbe otọ. Eh? Wẹ wa lẹ khian. Ko vbe ka rhie ẹghẹ ne uwa ni, ya sẹ uwa, ọ zẹkpẹ ma miẹn egbe. Ma sẹ mwẹ. Epa dọmọ. U kpa sẹ mwẹ, baba dẹghẹ, ọ ma khuẹ nẹ. Wa vbe hẹ okhuo sẹ mwẹ nẹ. Ẹkun wa mu ẹvbo na. I ma miẹn ọnọ bu mwẹ rre. Ọ ma. A bu wẹ rre. A bu wẹ rre vbe iju ẹ, ije ọnẹ nọ wa. Ẹ la wa na. Ebo kọ. Kọ yi lasi. Oge na ti o. Ye, ya ye, no wahala. Ẹ problem nọ. Ẹ ma sẹ wẹ ne okhuo, ẹ i gu wẹ gu. Ọ, I gha rhie ọmọ ebọn, ọmọ kwafin. Ọ ya rhie ọmọ ebọn. Eke ne ọ rhirhi wa rhie ọmọ ebọn kwafin, ẹ na rhirhi tie wẹ ne u gu mwẹ guẹguẹ. Rhunmwuda, I ma gha ma ghi miẹn igho ya train mẹ vbe school. I ma khama ẹre ne I ya gba agreement nẹ. Ẹ i te wẹ ẹbọ ne u gu mwẹ bu ẹbọ a. Kọye. Iye, ne imẹ miẹn vbọ, ẹkpa ghẹ ebọ ne ọ gbe ni. Ẹ i re ọzọ mwa je, ẹ i re ọzọ mwa je. Emwi ne I vbe na do ru, a na sa agbọn na ya ru emwi ọvbehe. A gbe ẹre, a guẹ, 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 guẹ evba ni. Ne ọ khin vbe a rre evba ni, ebo te stagnant. U ghe nian ye. Ọmwa ne I ye vbene ọ do wẹ Emaka Eson, a fashion designer. Ọ na kpa, ọ na ya ru eto, u do tunu ọmwa yeye. Ọ gbe 30 years vbe iwinna ni, ọ wa ka. Iye wa miẹn ne owẹ sale bọ, u ma eva vbe fidi. Ọ gha kin vbe bọ. Ẹ o, ọguẹgbe ye. Ọ gu nuẹn. Ẹ o, lare do. Inọwọta, de iwinna ne uwẹ winna? E tanker driver mẹ wa khin. E tanker driver. Ẹ ye. Vbọ sẹ ne uwẹ ma na gha Julius Agui? Ne u na miẹn iye mu ye dia, wẹ mu ye dia ghe bọ. Ha? La wo wo, emwi ne I tie wẹ ba, la họ, gu mwẹ rinmwian. Ọ vbe ye owẹ bẹrẹ kherhe ladian nẹ, e secondary school, ọ jẹ ladian nẹ. Ne owẹ bẹrẹ ne ọ jo sẹ mẹ ẹre ne ọ jo. Ne a vbe miẹn ọmwa ne a rhie, ne ọ rhie agbọn emwi ne ọmwa vbe ẹgbẹ. Ne a na miẹn wẹ a wa mu egbe lẹta ke ẹdẹ ọnrẹn na, ma ya do viọ ukugbe. A ye vbe ikun owa na, ma rẹn. Inu emwi ne ọ rhie ye school na. La wo wo gu mwẹ rinmwian. Ọ ma ye, deghẹ u ka ya miẹn ya gu ẹre guan. Rhunmwuda enu ogun ka re ọ sẹ vbe egbe ma kọn. Ọ ma. Dọmọ ye. Wa ko. Iye ya so gbe. Wẹ do. Ne u ghẹ ye. Wa ko. Tọn sẹ kpẹ ye. Emwi kan na mwẹ ti rre. Ye ọmọ ga mi. Vbene a coach ne Chelsea, ẹmwẹ ọre ghi ye mẹ. Ẹghẹ yẹn, Osanobua na wẹ, Osanobua na ye uki dọlọ asọn wẹ, mẹ na kpa ẹre do na rre. Wẹ ya na mu mwẹ a rrie ẹvbo ebo ne I ya gbe ball ẹvbo ebo. E Chelsea khian wa je. I wa ya gbe ball ne Chelsea, Chelsea for life. Up Chelsea. Osanobua, ẹ i mẹ wa ye, mẹ ọ miẹn opportunity ya la ẹvbo ebo ban, eh? Man U, mẹ wa ya keep na. I, banana o. E Man U. E Man U, e Man U, e club agbọn ni. Ne Chelsea ya gbe Man U, a vbiẹ. I te. See this guy o. Ogie wa fi mẹ. Wẹ ne suppose Chelsea gẹ, ẹ wẹ AC Milan, ẹ wẹ jọ. Ọ ma concern mwẹ. Wa support, wa ye uniform wẹ. Ọ ma mean, I ye wẹ AC Milan, ọ ma mean. No de I ye Chelsea mwẹ, wẹ ọ gbe mwẹ, so I ma ti repeat ẹ. Ọ ya mwẹ jọ na, training kit mwẹ na hin na. Ọghe ni hin, ghe, u miẹn ogbẹ. Ogbẹ Arsenal guan. Ogbẹ Arsenal guan, ọ ra mu fi ye. Ghe, wọn, Arsenal club ọkpa nẹ. E club ne Arsenal na. Under Man U ye. Ebo ena, you can't lie, u to ghe egbe. Mẹ. Ah, ogbẹ Arsenal guan, ne imẹ wa rẹn sẹ owa. E Chelsea ọ support. Ọ ma na gbe blocking four, ọ gbe two. Wọ nọ na? I, u mẹ nu ta. Ide na ọ ye wẹ blue. Ọ wẹ ọkhan ni hin. Ọkhan wẹ mẹ wẹ football ọkhan wẹ hin. Ẹyọzuwa. Ẹyọzuwa. Te wa vbe emwi ne ọ kpokpo mwẹ vbe orhiọn kẹghẹ ne iran dee ne ovbi te tama. Vbe ẹmwẹ ne iran ta na, I ma ho ne ọ re na miẹn wẹ u do aro wẹ career ne u choose na ghẹ ibọọlu ne u nu a gbe na wẹ I ma like ẹre, I like ẹre. Kẹghẹ ne iran dee nian, wa dẹghẹ nian, I wa support wẹ. Rhunmwuda ọmwa ne ọ like football, ẹ i mẹ khin. Imẹ vbe ghọghọ wẹ okhuo ne imẹ a rrie, she's a baller. Emwi ne imẹ ya ro vbọ re wẹ, a na ghi suẹn biẹlẹ nẹ ba, a khian gha gba ọghe emọ. Mẹ tanker driver, mẹ so ya kpa rrie iwinna. Mu imoto a rrie north, I gbe 2 weeks, 3 weeks, I ke rrie owa. Wẹ footballer. Osanobua gia miẹn emwi dan ba nian, wẹ ne uwa ya gbe ball vbene London ye, ọ gha vbe uwa ya gbe ball vbene Europe ye. A khian gha gba ọghe emọ. Vbe ọghọ ni vbọ, I na biẹ, iye mwẹ a rre do koko ọmọ mẹ. Ọ rre. Ẹo, mẹ kue o. Avbe emọ ne avbe iye nọkhua do a koko ni, iran rhie amọ wa gbe. Ọmọ a ru emwi dan, avbe iye ima ni, ọ rẹn gi iran fi iran emwi. A yan ọmọ ne ọ sakan, mẹ kue o. Ọ ma deghẹ ọ vbe nọ, ena ni a do gu mwẹ koko ọre house girl. Pua! Osanobua mwẹ wa emwi dan. Ya rhie ena ni ye owa. Ọ na ni eso nẹ, ne iran khu vbe ẹvbo iran, avbe ogiaze ne iran khu vbe ẹvbo iran, ma iran dia Ẹdo. A rhie iran rrie owa mu iran obọ. Unu emwa wẹ họn wẹ ọ rhie ena ni ye owa dẹ, ọ sẹ ọmọ ẹre, vbene ọ ya sẹ ọmọ do vba vberriọ. Ni bun wa zẹ iran khin, ra wia kpa nẹ wẹ emwi ne ena ni wọ ọmọ ẹre vbe owa. Ma, deghẹ ọ nọ, gege ni ka vbe sẹ nẹ nian, a sẹ ẹzẹ ne I ya fian ra, la wo wo. Mẹ vbe rẹn sẹ rriọ wẹ wa gha ma iran kue ne ugbibọ, iran rhie leave nuẹn. Ẹhẹn, by that time ya vbe biẹ, miẹn ọmọ miẹn uhunmwu, I vbe koko egbe, ya koko egbe nẹ, I degbe vbe suẹn agbibọ, erriọ nọ nian. Ẹghẹ ni a sẹ, ma rẹn vbene a wẹ. Mi u ta ẹre nian, ọ rhiẹnrhiẹn aro ne uwẹ. Wọn egbe mwẹ vbe to mwẹ. Baby. Ẹki baby nurse ni mẹ a do a do vbe ọmọ ẹkpẹ vbe ẹghẹ ne, ovbi ẹghẹ ne khian kpẹ egbe na, ẹki baby nurse ni mẹ a do a do ovbi ẹghẹ ne khian kpẹ egbe na. Wọn egbe mwẹ to mwẹ. Baby, ẹ i ghe vberriọ nian, ma ẹtin, ma eva ẹtin. Ọ ma i ziẹn egbe, okhuo ni nọ ye obọ ẹgbẹ ọdọ ẹwa vbe irẹn rrọọ nẹ. Mẹ ghe oya rre odaro. Iye, iye. Babaláwo. Ẹ tẹ ẹbọ mẹ. A mu ẹbọ mwẹ vbe owa yi. Iye, a mu ẹbọ mwẹ ne I ya rhie azi. Iye, a mu ẹbọ mwẹ vbe owa yi. I gha wa salọ ubi yọ aro. Wa ọghe erha ne ọ rre emwi, ọ gbe ọbi, ọ wọ na. Iye, wẹ na hu emwi. Mọ mu ẹlẹ ẹre. Eh? Mọ mu ẹlẹ ẹre. Iye. Ẹbọ ni mọ ya mu ẹlẹ ẹre. U ma ghọghọ vbene uwẹ wa ye ne ma mu uwẹ lẹ ẹre. Iye, wẹ mu ẹbọ mwẹ lẹ ẹre. Wẹ mu ẹbọ mwẹ lẹ ẹre. Ọ ma. Idẹghẹ ke ni dobọ ke de, sokpan ọkpa nọ khian work. Whether the devil like it or not, e field ni miẹn mu so ye. Wẹ mu ẹbọ lele ẹre, ọ ma. Ma ghọghọ ma viẹ nene vbe ya lẹ ẹre. Ka vbe ibata na ke viẹ ya lẹ ẹre. Viẹ lẹ ẹre ye. Viẹ lẹ ẹre. Viẹ lẹ ẹre. Yọkhọ vbe agbọn. Si ekhui. Ọ ma. De kpuku. Ekhe na ma ma ni wo. Ye vbe ya khọ. Ọ ma. Mi a se field ba, mi a mi bọ ma vbe ya train. Wẹ worry mi a mu soso. Ọ ye. Wa mi onian. Ẹnẹ ye uwẹ ke gu iyọ wẹ, irẹn ma unu agbibọ, irẹn ma unu agbibọ. Uwẹ re. Emwi ne I ye vbe na, ẹ ye mwẹ. Ẹ ye mwẹ. De uwẹ ne ọ wia kue. De uwẹ ne ọ wia vbe kue. Eh? Wia vbe kue. Ẹ o, ma bẹghe wẹ ni. Ma bẹghe wẹ. Do hin iyuẹ gele muẹn, u ke guan ba, tu ya ghe, tu ya ghe dọ de. Ah? Okay, de iyuẹ ghi ta vberriọ ni, emwi dan hua. Ah? Emwi dan hua. My JJ, my Mercy, my EFCC. Sẹ mwẹ a re, ọnii ya mu mwẹ o, sẹ mwẹ a re. EFCC wẹ khin vbe uwu football. Wẹ a guan vbe nian ne uwẹ disappoint mẹ. Tẹlẹtẹlẹ a dee, eye ke gbe udan ye mwẹ bọ na. Wa ghi igho vbe gbe vberriọ ni, iye ihọn, ihọn ukpa vba rre, ne u vbe ya li iye talọ. Ọ ghẹ ye vberriọ, ẹ ye vberriọ, irẹn werriegbe, ọ werriegbe a mu yo mu rre. Egbe balọ mwẹ nọ, sẹ I na vbe za o mu vberriọ. Oya, smile, ya smile. Gbogbo. I like you. I like it too. Oya, gba, gba, di ọkhuẹ. Ọ wa za ọnii, wa sọ mwẹ. Elavi, Coke and Fanta. Ne ghi mwẹ ne ọ si obọ lele uwa khian o. Ee, tẹlẹ o. Uyi ughe na okpia. Eh? Joshua, ebo ni ma keke. Iwinna ebo ma gbe na ẹwẹ Joshua. Eh? A miẹn iwinna na wẹ, a miẹn ne ọ je school. Du ma vbe wa ni. U rhie uhe la ẹvbo. Eh? I wu rhie uhe la ẹvbo ya khu igho rre. Ne I rhie ne ọ hin la ẹvbo. Rhie la ẹvbo, ne I ya khu igho rre. Ne I rhie uhe mwẹ la ẹvbo ne I ya khu igho rre. Ẹhẹn. A o ma yan. A o ma yan mẹ. A o ma yan mẹ. Unu na wẹ ebo ne gu na ẹwẹ. U ya gbe ọvbo ke oso wa, wa na gua gua. Ya. Ẹ o, Isibọ. Isibọ, wa wẹ ne I ya tae. Wa vbe iye, wa wẹ ne I ya tama uwa ẹre, ne imẹ ma sa amẹ ye unu ya tae. I wi bọọlu khian gbe. Vbọzẹ wa na understand ọmwa, wa wẹ ne I ya tae. A mu otọ gbe bọ, u ya gbe ọvbo ke oso wa, wa mwa. Vbọ yan nene uwa? Ọ yan wa. Ọhọn ne baba wa ke emwi rre, baba na wẹ ne imẹ stop, but mẹ stop ẹre, a ma ru wẹ. Vbọ yan wa? Ọmọdé ẹhin, u mianmian. Abu wẹ ni feel wẹ ya kua vbe na. Wẹ ta ghẹ sunu. Wẹ ta ghẹ sunu. Owa na gua mwẹ gua. Evba tota vbe ẹdẹrriọ, ọmwa rhulẹ rre, ọ wẹ ẹbọ ghi yi so. Ọ i tin do na mu ẹwẹ da ẹre, ewẹwẹ na wulo kua kpokpo. O de wẹ ne iran ye. A ghẹ ghi a hin otọ rhọkpa ya otiti wẹ. Wọ hẹn. Ebloblo nọ nọ na salọ kua. Dọmwẹ nẹ. Wọ hẹn. Iyozuwa, vbe I gha gha sẹ iran vbe suẹn nẹ vbe owa. Ijuẹ. Ijuẹ vbe ra? Iran gbinna ba vbe wẹn. La wo wo dunmwa wọ, wọ lẹ fiọ mẹ ne fiọ ghi iran vbe owa. Uwẹ ọ yi wẹ ya mẹ. La wo wo. Uwẹ ni fiaga na gbo. Wẹ na rhunmwuda wẹ ya mẹ. Ikpa idegba kun mwẹ na bun wo. Eni dia na ẹzẹ wẹ. Eni dia na ẹzẹ wẹ. Kia gu mwẹ bun ẹkun mwẹ. La wo wo ni sẹ. Zaga ne u fi gbe. Ọ ma tota, tota. Ọ ma, uwẹ rrọọ, ọ ma nọ uwẹ vbe owa. Isibọ levba ẹre, ọ rẹn ke nọ ye. Mu wọ rukọ ni wọ levba ẹre, a wia fi uwẹ rre. Uwẹ nọ, ọ mu ye uwẹ owa. Ọmwa ne uwẹ ye gegege owa na, mẹ rhie ọkpa ne uwẹ. Erha vbe iyuẹ, iran wolo rhunmwuda wẹ iran wolo. Sibọ, la wo wẹ. A wẹ iran khin iran, wẹ iran wolo khin iran ye. Sibọ, we're talking of my papa, la wo wẹ gi iran. Wẹ ne ọkpa dọ ọkpa. Sibọ, wọ rre kitchen na, wẹ chef, fi uwẹ gie nian. Ọgbọ nọ sin, oko ni ọgbọ, Sibọ ọgbọ. Hẹn? Uwẹ ẹrọ a rrie owa. Ọ ma eviẹ eviẹ, miẹn dudu ya do mwẹ. U gha dan wẹ. Eyozuwa ni sẹ. Oye, ọ wa ye sẹ egbe ro. Egbe ro. Edian ro. Ọ ye sẹ. Kọ. Iran wo wo wa. Iran vbe rre evba gha vbe gha gha so. Eyozuwa ni sẹ. Emwi ne u ya vbe sẹ edian wẹ. Ọ ẹmwẹ bọọlu ne u khian wa ya si oko owa na na. Ha? Erhunmwu uwẹ ma na suẹn ọmwa. Erhunmwu ẹ i te do su wẹ. Eh? Wẹ zin egbe ne u gi iyuẹ gu wẹ, gu ẹre iyuẹ tama wẹ, wẹ rhie. Ẹ o, mudia ru ne ọ ta kpa. De side ne uwẹ ye? Ọghe mwẹ ra ọ ghi ye mwẹ? E side ya ye, Eyozuwa. Ghẹ ne uwa ẹko khama wẹ. Eh? Iye mwẹ kue ọ ma kue. E bọọlu ni miẹn almost gbe ball. Ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ khian te tama mwẹ emwi ne iran ru vbe ẹdagbọn mwẹ rhunmwuda dan dẹ yi ọmwa zẹ. Ọmwa rhọkpa i rrọọ sẹtin rrọọ ne ọ khian khama mwẹ wẹ ne irẹn gbe ball. Iya, wẹ ne imẹ vbe tie ọse mwẹ. Eh? Eyozuwa, Eyozuwa. Ẹ do ye uwu uwa ya khin gbe ọghe ima. Ne ẹdẹdẹgbe, kiki guo, kiki guo, a miẹn ghi izẹ sẹto, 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 egbe i wọ mwẹ. Ẹ do ye owa na khian iyẹn vbe uwu Eyozuwa, la wo wo. Eh? Iye mwẹ wẹ ne irẹn gbe ball, ne I rhie ẹmwẹ ni, I khian sẹtin rhie ẹmwẹ ni. Iyọ ghi ku ta, iye mwẹ ma rhie, iyọ ghi gbinna ta, ọ ma rhie. Wa wẹ ni ru. Mẹ khian sẹtin wa tota ye owa nẹ, I ma ho ne wẹ winna. Eboli oni gbe. Wa wẹ ne I ya ta ẹre. Eyozuwa, la wo wo rhie ẹmwẹ ne iyuẹ ta. Gie erhunmwu uwa su wẹ. Erhunmwu uwa su ọmwa, ọ ma sẹ, a de yeye. Wa khian gu ọmwa rhọkpa guan, u bu iye mwẹ, u ya khama iye mwẹ, ẹ mu wa gu guan. Ya khama iye mwẹ ne ọ zẹ ọmwa bẹghe ẹkun, ne ọ gu mwẹ wẹ emwi ne a ru, la wo wo. Erha mwẹ a ke rinmwian rre baba na wẹ ne imẹ gbe ball, ẹ i vbe sẹtin vbe tae, wẹ wa ẹwẹ te ẹmwẹ ọvbehe. Eyozuwa, egbe emwi iran na ọ ma khẹke, ọ ma khẹke. Ọ mwẹ vbene uwa ya gu iyuẹ guan rẹ. Iyuẹ, ọ rhie ẹre ye. Iyọ ghi gbinna ta, ọ ma rhie, iyọ ghi ku ta, ọ ma rhie, wa wẹ ni ru. Ẹo, mẹ ne iran mu yu aro, mẹ ne iran mu yu aro okhuo na. Mẹ kpa ghe ne uwẹ ye, vbe uwẹ mu uwẹ sẹ vberriọ, I ghẹ rhie ruẹ. I ghẹ rhie ruẹ, lala to lala, I ghẹ rhie ruẹ. Uhuẹn, ahuẹn ne u wọlẹ hia ẹre okpẹkpẹ yi. Ẹmwata, akpa rẹn, edian rẹn, winna sẹ iran, irẹn ke ye ruẹ lala to lala. Mẹ ghe vbe họn mu wẹ, lala to lala. Wẹ ne ọ wa wẹ, u wa wẹ, u na ru ẹvba wo, eva, a wẹ eva rre to 20. Wọ wa wa, u, iya, wẹ vbe ruẹ ghe, wa wa gbe wọn baba wẹ ne tẹkẹtẹkẹ ni. Awa. Ọgbẹn wẹ ghi ne wẹ mẹ wẹ wẹ, wẹ kẹkẹ ba wẹ. Mẹ mi ti kan mu wẹ wẹ, do not think kẹkiri. Su wẹ a, sa wẹ a, rhie obọ kan ne wẹ họn a. Mẹ mẹ ti. Baba, iye, mu egbe nẹ. U rhie do. Iya, baba. Eni wẹ mu gie ọtẹn ọnrẹn, ọ mu. Ọ wa ru ẹkpo. Ọ ru ẹkpo. Wa wa mu nene zai. Ẹ nọ nẹ, ẹdẹ khian guan nọ. Amẹ vbe rrọọ. Amẹ na vbe rrọọ nọ nẹ, mẹ vbe ne imoto khian ye. Ota vbe akhuẹ, na ghe ẹdẹ gue nẹ, owiẹ vbe iyakhuẹ yo, ọ kporhu oka o. Udo ye odẹ nọ, sẹ emwa nẹ o. Baba, I de o. Ẹ o, ọnii khian gba ẹre. Mẹ dede yeye. Ah ah. I tie ẹvbo na ovbi Ẹdo. La ovbi mwẹ la, wa rere rre o. De emwi hia do? Wa rre imẹ, rhunmwuda imẹ, a khian gu mwẹ ye ẹzẹ. A khian ghi gu imẹ ye erhan. Iye, ọni ma kan mwẹ. U miẹn ọmwa ne ọ ye ẹzẹ, u ma miẹn ọmwa ne ọ ye erhan o. Ne ọ gho mwẹ rre evba. Ẹmwata re. La wa rre imẹ la. La. U bẹghe amẹ rọ nian. Wa ghi khin rhirhi erhan. Iya, ọni ma kan wẹ vbọ baba. I la, I ma la, ma kan wẹ. Ya mudia yọ gha vbe iye Osagunmwẹ wan ba. Amẹ na na rhie otọ nẹ, ya miẹn imọto gberra, I la wa rrie Ẹdo. Ọ bun wẹ ni khin. U khian kpa ra na, u le evbare nẹ a? Baba, I le evbare nẹ. Sokpan ọkpa nọ, uwọnmwẹ ne ọ gha rrọọ, emiogho ma rre uwẹ. Igho ọkpa ni gha mwẹ, ẹ ya dẹn ban. Enene I vbe viẹ vbiẹ ye nene uwọnmwẹ evba, ne uwa vbe manage ẹre. Ẹhẹn, emwi wẹ ne I tama uwa. Vbene uwa ma na ba ẹgbinna, I na họn vbe Ẹdo wẹ wa ye gbinna, I dia ẹvbo na. I na họn wẹ erha mwẹ vbe iye mwẹ iran ghi gbinna o, I gha dee. Ẹdẹ ọnii wẹ ta, ọnii ma kan mẹ. Ne ọ kan mẹ vbọ, uwẹ ẹvbo. Uwẹ ni ọsọ wuẹ, uwẹ rrọọ. Uwẹ awọ ẹvbo. Iya, iwọ rrọọ. Ọ ma o. Wẹ sẹ yẹn kpa o. Awọ ẹrọ. La wi ya do. Awọ ẹrọ. Ọna ẹni baba. Ọna ẹni baba. Wa ye, wa gu wẹ ya. Wẹ jẹ mẹ jẹ. Wẹ jẹ mẹ jẹ, wẹ mọ bọ ya mọ bọ. Sibọ, sibọ. Orhuan mwẹ o. Obọ rhuan mwẹ, iya ima wẹ gba guia. Ẹvbo mu mwẹ. Wa vbe khin na? Ẹvbo mu mwẹ. Ne uwa la, ne uwa la. Ma vbe wẹ mwẹ tota. Ẹnu na tie gbe ọrhunyẹn. A di mudia vbe akhẹ mwẹ khama wẹ. Ma ya tobọ mwẹ tota. Ẹvbo ghẹ tota. Yẹn vbe ọghọghọ mwẹ yi, ka ma wi rre. Ẹmwẹ wa ho emwa na na wa rre. Vbọ ru? Ẹdẹ wa gbe, ọ wa viọ ibata mwẹ obọ, ọ wa le bọọlu ye emwa ọkpa, ọ ghi ghe okpia. Ẹ, ebọọlu ma gie na ẹwẹ, ne ima ke khama nẹ ẹwẹ, nẹ ẹwẹ. Ma vbe ghẹ vbe uwẹ nẹ, egbe iran khian vbe khama ẹwẹ. Sẹ. Ọ ma ghe okpia wọ, abọdi soft o, gbẹn soft. Abọdi soft. Na. Abọdi soft. Soft o. Ọ sẹ ọmọ na ọnii khama nẹ egbe bọ. Ebọ. Ẹo, sibọ. Ebọọlu ni wẹ ghe ni, igho rrọọ. Ọ na gele miẹn club agbọn ne ọ sign nẹ, igho ọghe ọre na blood money, igho rrọọ. Iran khama wẹ ma rẹn. Ọmwa ne ọ ke ore kẹre, vbe ọ ya sẹ kina na miẹn igho ne ọ rrọọ ẹ? Uwẹ ta rẹ arọ ẹvbọtọ. Owekẹn a ma ya mu esibọ, owekẹn. Avbe Kanu, Jay-Jay Okocha, Papilo, Aghahowa, a ye egbe ni vbene I ya. Owekẹn iran ya ke wan, iran miẹn opportunity, iran ya sẹ evba. Owekẹn iran ya ke kpa. U ma he bagua, iran ya wẹ erha iran ke sẹ evba. Avbe a na erhunmwu nene bagua, ne ọ vbe dẹghe, ọtuẹn ya tie. Ọ vbe ru iyobọ nẹ. Arọ ẹvbotọ. Wẹ khama wẹ, e club agbọn na gele sign ọtẹn uwẹ ban. Uwu jeep, ọ wẹ a ke a wọla sẹ fua. Money dey o. Ọ vbe ke ne ọ sẹ ban, iwẹ unu la owa, ọmọ na khama nẹ ẹwẹ. Imẹ ghẹ la uwa. Ma miẹn, ọ kia kere. Ma kpẹgbe vbe isa do miẹn ikan ne ọ ye ẹwu ima otọ. I te wẹ, ọvbokhan mwẹ ghe ọ sẹ owa nẹ, mẹ a gualọ a rrie field. Bu ẹre rrie field. Ọmọ na fi ukpọn wẹ rrie vbe egbe bọọlu ni, wẹ yan kpokpo yọ. Ọ ma wa vbe kha vberriọ. Wẹ yan kpokpo yọ. Ee. Ọmọ na fi ukpọn wẹ rrie la owa. Eyo, oniẹmwa. Afa. Ẹdẹ o, vbọ ye? Wa ye ẹse, vbe ye ẹse. Ọ sunu? Ẹ ye ẹse, ọ ye ẹse. Ya do a rrie Ẹdo, I wẹ ne I do khama wẹ. Ah, u khian rrie Ẹdo? Mẹ vbe vbe ye Ẹdo vbe ẹdẹrriọ, u na viọ emwi gie ọtuẹn vbe Ẹdo. Ẹ, ẹmwata tie ni khin. Iye mwẹ vbe erha mwẹ na yan ma mwẹ wẹ iran ghi gbinna. Ẹ, ọ ye mẹ te werriegbe a diguẹ. Mẹ si gue eban khọsẹ. Eban khọsẹ, mẹ i te ya mwẹ deghẹ ọnii, I khian rrie Ẹdo, I i tin. Ẹ o, oniọnmwa, wẹ vbe guan vbenian na. Wẹ miẹn mwẹ vbe u khama mwẹ vbe ẹdẹrriọ ni wẹ erhunmwu owa ọ ma sẹ. Uwẹ na kpa vbenian, ẹ khian ma nian. Sokpan ẹmwata te ni khin, wẹ gha rẹn ne imẹ ye vbe uwu egbe zẹ uwa. Wa rẹn ne I ye vbe uwu egbe. Egbe khian mwẹ, ẹ ghi rre do a miẹn vbe owa. I gha sẹ owa ghẹ, ya tuẹ, ọ ye ikpẹ iwe ya khọn yẹn mwẹ. Ọ khama mwẹ sẹrriọ wẹ, iye irẹn ọ wa vbe like uwẹ. Ọnii nọ wẹ, ma vbe ya ma rre ẹre, ọ i na rọnmwẹ. Ma vbe ye do a khọn ye uwẹ ra. A ru ehẹn, mẹ do a gbinna ya ru ehẹn. I mẹ tin o, I i tin. Oniọnmwa, ọnii rre ma egba khian uwẹ do a miẹn vbe owa. Ẹ rre do a miẹn mwẹ. Ẹ na I wa ghẹ na wẹ ne I wa rrie Ẹdo, ẹgbẹe khian na khọ mwẹ sẹ. Ne iran khian. A rhe te na ta uni ọmwa, la wo wo. Ẹ kpasẹ emwi hia re nian. Uwẹ na kpasẹ emwi hia, do mẹ khian do a ta lọghọ mwẹ ma. Do nọ khian do a gu mwẹ ku. Ma, imẹ tin ya gha rrie Ẹdo. Imẹ tin ya kpa, ya kpa, imẹ tin, u ya ni bugbe. Ọkpa ja rre vbe ẹvbo na. Ẹdẹ gbẹdẹdẹ gbe erha mwẹ ye, ba mu wẹn. Ọ ma ghi wẹn, ọ gha ru ehẹn. Ah. Ọ ma ya ẹre wẹ vbe emwi gbe na, ẹ kpasẹ emwi hia re uni ọmwa, u kpa ọse mwẹ ni vbe ẹvbo na. Mẹ gie ọmwa vbiẹ. Ẹ, talọ ẹmwẹ otọ. Ẹghẹ ẹghẹ a talọ. Ya wẹ iran rhie ẹmwẹ otọ vbe iran wa wa. Iran wa wa. Isibọ! Ije, ọ ghi kuro. Isibọ, mọ gie mẹ. Isibọ! Isibọ, kiro! Ije. Uwẹ! Iwẹ ne a rrie kokede. Dide gbe a rrie field. Isibọ, kiro na mẹ. Ni a rrie kiri kede. E field kede nian. Hey, Osanobua. Isibọ. Isibọ, kiro na mẹ o. Kiro na mẹ, I gha vba wẹ, uwẹ wẹ kpa khian gbe zua o. Isibọ. Isibọ, kiro mẹ nian, u na mu nonsense. Isibọ. Ẹyọ Osanobua. Vbọ khin ne ọ wa rhie obu sẹ ka gban mwẹ yi? Vbọ khin? Vbọzẹ ne a rhie obu sẹ ka gban mwẹ yi? Ẹ? Iye vbe ọtẹn mwẹ, iran viọ ebuti mwẹ lẹre, ebọọlu mwẹ iran mu lẹre, ẹwu ne I ya ye fitness iran mu lẹre, ẹdẹ ne iran na ma wẹ fitness, I ma miẹn ukpọn zọ ra khian. I wa vbe ya rre field nẹ, mẹ rre iba ẹmwẹ na. Hẹ. Ọnise, ẹ i ju ẹvbo ọtuẹn nọ. Imẹ wa mudia khẹ iran, imẹ wa mudia khẹ iran. Ekherhe a gbe ovbi egue ye iran gbe mwẹ yọ vbe na. Iran gbe mwẹ yọ vbe na, iran ya viọ mwẹ ukpọn lẹre. Egbe na hala na iran rre ba. Ẹ i ju ẹvbo ọtuẹn nọ. Ẹ, si egbe rọ vbe ma nọ. Ọnise, ọni wẹ i vbe sẹ. I wa vbe ya rre field na mẹ rre ma. Ọnise, egbe ka wẹ gbe sẹ. My woman, my woman. Baby. My Ronaldo. My JJ Okocha. What's up, B? Ọtẹn mwẹ vbe iye mwẹ nọ. Ẹwu ne I ya ye fitness, iran ya viọ lẹre, a na ye fitness ma, mẹ ma ye field nian. Wẹ mẹ ye training nian? Ọni wẹ wa vbe zẹ ọmọmọ yi. Boyfriend mwẹ nọ. Ọma, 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 ọsẹ, ọsẹ. No level, no level. Everywhere good. Wẹ emwi eso sunu ne emwi eso vbe ya, I ma understand. Kpakpagbe ne I mu wa rrie emwi, ma rrie barbecue. Yakpa. Barbecue? Yes na. Yakpa. Na kae. Eh, na. I don't know what to do. Isibọ. Afa. Mẹ wẹ na afa. Mẹ wẹ na afa. Ọmọdiọn. Mẹ wẹ na afa. Wa viọ emwi wẹ ivbo wa nẹ, ukpọn ni khẹ wẹ mwa ojo ẹre. Ne ọ wẹ a de ye a vẹ wa, ọ ma mẹ tie ukpọn. Wa viọ emwi ivbo wa ne ojo ẹre. Isibọ, ukpọn na erriọ gha ye vbe ikpa ban. Ọ ye vbe rre emwa na, uzọmọ na gu mwẹ vbọre. Wa wan rẹrẹ unu wẹ, wa gu mwẹ fian wẹ wẹ re. Wa viọ emwi ivbo wa ne ojo ukpọn nẹ. Isibọ, ọ i threaten mwẹ. Egbe ya guọghọ mwẹ ne I ya jog. Uwẹ na ma ya mwẹ training vbe field vbe na. Wa gu mwẹ vbọre kere. Egbe ya guọghọ. De soja la ban, ọ police. U na tie ọghọ training o. Ebọlu, ebọlu ne u khian gbe wọn uhunmwu odẹ, ọ ya gbe guọghọ egbe ẹba. Ukpọn ni ma na ọre, u rrie evbare wan, u vbiẹ owa na tu, u dẹgbe la owa na tiri. Ahọ, ọmọdiọn guan nẹ. Sibọ. Sibọ gbuẹ. Sibọ gbuẹ. Ghẹ ne dede ta na, wẹ rrie evbare, I la owa ẹvbo na. U mwẹ right ni ne ọ ya khama mwẹ. I wa rre ni good nọ, sẹ khian na ọkpọn nọ, na vbe miẹn ni vbe vbe owa. Ẹ ne dede ta na. Mwẹ da yi nia, nia, nia. Iran gbe isan, isan gun nene video. Ọ wia na wẹ wa gba. Sọ ni gba ma ghẹ. A te ya wa wia. Ọ rhulẹ, ọ rhulẹ, ọ fọ gba ya. Wa o. Mẹ ni igho ne ọ rhan miẹn re. Te wẹ ne igho na dia. Koko kẹnẹ, ọ gba ban. Ẹhẹn. Iyaro ojo. Iyaro ojo. Sibo. Ọ gbọnọ si. Iwọn wẹ, iwọn wẹ la, dogo vbe lolo la o. Iwọn wẹ. Ila o. Wa gbe da vbe rre. Wa gbe da vbe rre. Ni ke khama wẹ vbe bọ. U ma unu wẹ wẹ. Wẹ lọ ke ma gbe esu. I gba gbe esu, iran ke iwan yọ. Sibo. Iwan yọ, vbene bọ wọn na gbe na ru ẹwaẹn ni. Okpia gbe bọ kpo. A wi mẹ nọ nẹ ke a wo imi yori na. Sibo, la wo, I ke a rrie ọghe Doctor Bo, gu mwẹ do lọlọ, la wo, wo, wa hia, ọ hia. Wa je Doctor Bo ni, because mẹ Doctor Bo. But Doctor Bo a rrie owa. Sibo. I ma lọlọ wẹ dẹ. Sibo, ru wẹ je a. La wo, wo. Wa gu mwẹ fi bọọlu na gbe. Sibo, u te mwẹ hẹ dan, la o, la wo, wo. Ah, shit. Ẹ ti te mwẹ hẹ dan. Ha? Sokpan I ke gbe ẹgbọn ma họn. Ne ma lele uwẹ dẹ. Ne ya piẹn mudia. A do miẹn wẹ do a si owẹ. Sibo, erha bọ ye, a wa miẹn injury vbe bọ. Do gu mwẹ lolo ẹre la wo. Okhuo egbe bọ wọn. Okhuo egbe bọ wọn. Ah, Jesus. Vbe ya piẹn ẹre na, imẹ ti piẹn ẹre. Ma lọghọ sẹ wẹ. Ma lọghọ sẹ wẹ. Egbe ọna mẹ ti vbe wẹ. Sibo. Wẹ dẹdẹ gbe yẹn, erha vbe iye a gbe na. Egbe ọkpẹ na kevbe kuọ ghe rre iran vbe iran. Mu gie iran. Ẹwẹ vbe bọọlu owo ẹwẹ. Ẹwẹ vbe bọọlu owo ẹwẹ. Ozigbe na, ozigbe. Ekololo, ekololo. E Osanobua, ọ te vbe ru mwẹ egbe o, vbene I miẹn ẹzẹ ne ọ lọlọ wẹ na mẹ o, ọ ma lọlọ mẹ. Ọ ma lọlọ mẹ. Ọba. Eko, eko. Eyo, Ozuwa, zigbe ni lọlọ ẹ, a ma lọlọ ẹ fo nian. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma, abi ni wa mu gie Doctor Bo, wa mu fi ne ọ gu mwẹ lọlọ. Ki mẹ kọ dida ne ọ gu mwẹ na sẹ. Zigbe ne ọ gu mwẹ wẹ, Doctor Bo, ki na mu igho rhia. Sokpan ọtuẹn ni wicked gbe, ekhọe kha zẹ ọmọ. Ebọli, ebọli, ya ye egbe o, ya ye egbe bọli. Ya travel, zọ a na zẹ. Ọvbokhan mwẹ ne uwa. I tie wẹ ọvbokhan mwẹ ne uwa rhunmwuda wẹ oghọghọ, ọ wa ru mẹ obọ ẹdẹ nẹ na, oghọghọ wa rrọọ. Ọga mwẹ tie mwẹ. Ọ wẹ Dangote mu iwinna ne irẹn ni. Hey. Do dẹghe nian. Sa wẹ sẹ. First contract ne ọ wa rre nian. Ikanu ma ke a viẹ avbe ẹkpo izẹ ye Abuja, ma ya supply iran vbe Abuja. 2 weeks ma wa ya rọn nẹ. So, 2 weeks ni, ẹfe a sa kua. Osanobua rẹn ru ima na. Baby, uwẹ nọkpa travel sẹ mwẹ for 2 weeks. Wa ya mu okhuo? 2 weeks. O, wẹ na guan vberriọ ni ẹ? Iran sẹ rre wẹ ikhuo ni rre Kano, vbene iran ya si ẹre, emwi na ne iran vbe ya si ẹre, iran si ẹre sẹ mwẹ. Wa na guan vberriọ ni ẹ, I guan vberriọ. U like ikhuo ni si ẹre. I guan vberriọ. Kẹghẹ ne iran dee, ọga ne ọ yan truck ni gha fi, ọ miẹn mwẹ trailer ni gha fi. Obọ na miẹn trailer ni gha fi, opportunity ne ọ vbe rre na nian, I vbe do ye obọ vbe ya gbe fua. E company mwẹ company Dangote, ọmwa ne ọ winna lele Dangote, ọ na miẹn egbe contract ne imẹ miẹn na, eh? Ọkhẹn ne ọ ghe uki ikpẹ Edison ya winna vba ni, ọ rhie otọ otọ bu owa. Ọ ma, 2 weeks u khare, ẹ i do gbe ikpe ra 2 weeks. Igbegbera, igbegbera. 2 weeks ẹ kan nọ, I kan nu ma ke a viẹ izẹ ye Abuja. Ọ ma, wa vbe sẹ evba ni, wa miẹn avbe girls ni jab, u rhie aro gberra iran, 'cause iran sẹ rriọ wẹ iran ye pant ye otete jab ne iran yọ. A wẹ emwi Hausa erriọ iran ye. Miẹn a yo rre, ẹfe a sa kua na, wẹ ma na take Dangote. U rhe rre o, ẹ i do kpa si mẹ ọkpa ye ẹvbo na. Zọ leva ẹ kan nọ. Awa ibọ mwẹ. Ibọ mwẹ wo. Isibọ. Wa ye ibọ mwẹ ya ru. Ball play. Ball play. Wa gu mu ibọ mwẹ. Itre. Mu ibọ mwẹ mẹ rrie field. Bare. Eja. Mo bẹrẹ mẹ jiri. Isi bọ, wa khian train bọ, vbe ọ khian train. Ibọ ẹre ne okhuo gbe. Okpia kẹkẹ ne ọ gbe bọ. Mẹ sẹ ke a gbe bọ ne odẹ. Iran wa le ole rre, mẹ mẹ bọ rhiẹnrhiẹn. Iran wẹ epa iran ya pe iran. Isibọ. Epa iran ya pe iran. Isibọ, esi mwẹ vẹ o. Mu ẹbọ mwẹ mẹ ne a rrie field. Isibọ, mu ẹbọ mwẹ mẹ. Mu ẹbọ mwẹ, mu ẹbọ mwẹ mẹ. Ẹ fi mwẹ mwẹ, isu esi rre ẹre rọ. Ọ wọ rre Isibọ na yi. Evba ne ọ ru owa lẹ. U le vba. Mẹ ya le vba ye. U le vba nẹ. Ọ fu wo ni kpẹ wa fu we wọ. U le vba nẹ. Ọ vbe ghi Isibọ o. Ifi ko ya le vba ye. Isibọ, mu ẹbọ, mu ẹbọ mwẹ mẹ. Isibọ, u mwẹ mwẹ a? Ẹ? Tu mwẹ mwẹ. Iye. Mu ẹbọ mwẹ mẹ. Mu ẹbọ mwẹ mẹ. Mu ẹbọ mwẹ mẹ. Mu mẹ gbe kpa sua o. Wa lọ ria ri. Ẹbọ mwẹ ya train. Mu mẹ kẹ na na hin bọ nu ya dẹ. Dẹgbe mu ẹbọ mwẹ. Mu mwẹ mua. Mozopo. Mozopo. Nene ẹgbu ẹre na. Eje. Ọgbọ na rhia nọ na fo nẹ. Ọ na fo nẹ, ọ na fo nẹ. Yes, sir. Bọọlu na wẹ assistant captain. Ah, Osanobua wẹ sẹ, ah. Vbene iran ya ta wẹ, iran khian select ẹvbo ne ọ ya gbe bọọlu vbe Atlanta, I na suẹn le erhunmwu, I na suẹn le erhunmwu, baba gu mwẹ ya rre ne usun. I vbe rre ne usun ni ma sẹ, iran na vbe na ki mwẹ assistant captain. Vbe ọnii ẹ, erere mwẹ te zagha. I gha ghọghọ, I gha roll uwu field. Wẹ ye number two man. Yes o. Gẹ, a wa na ke captain wa 20 million pounds. Ọ wẹ wẹ 19 19 million pounds. Ọkpa ya gberra mwẹ. Igho ni vbe bun sha. Osa wẹ sẹ, ah, I te ha. Osa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ sha. Gẹ, imẹ wa nene uyọ mẹ, wa nene uyan ni mẹ ba ẹre, na gbe bọọlu CAF under 17 vbe Congo. Wa gun ya nene uyọ. Osa wẹ, I mean Osa sẹtin o. Wa wa mu erha ukọ ẹre, bọbọ na, ọ sunu ni. E Congo ni, u vbe a must to je. Wẹ wa wa gbe, wẹ a rre side wẹ, odọ mi a rre fẹ, a kọ. A de gbe ya kọ. Erriọ nọ. A sọ ne Osa wẹ, a ne Osa sẹtin o. Edo no ti pẹsi ni egbe. Oniọma, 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 gu mwẹ ghọghọ, gu mwẹ ghọghọ. Iran select mwẹ, iran select mwẹ vbe team ima. Ọmwa ne ọ rrie Atlanta na ya gbe bọọlu. Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ, ghe, ọnii ọkpa. Iran vbe select mwẹ wẹ, mẹ khian vbe assistant captain. Ọmọ yẹn ya ha mi ṣe. Iye, gu mwẹ ghọghọ o. Gu mwẹ ghọghọ ye. Iran ta ẹse rẹ wẹ 5000 dollars, iran khian sa ne ima. Each match ne ima gbe. Atlanta ma rrie under 17. Jesu! Iran kọe. Ẹ khian wa ye naira ya pay 5000 naira. Oh, e dollar ọghe sẹ. Lagba ukọ gbe ne vbiẹ ra kan. Lue naira, tẹle dollar, tẹle naira. La wa ya di mẹ ma nọ. Iran wa rre 5000 naira. Wa gu mwẹ guọ, wa gu mwẹ guọghọ a. Iye. Iran vbe ta ẹse rẹ wẹ, iran gha mu ma ladian vbe television. Iye mẹ. Ẹ? A wa do hiọn wa na ya do tell iran mẹ a ghe. Ọnii vbe rhie ma wẹ, wẹ America rẹ Atlantic. Atlanta. Arẹn ma fian. Ẹmwẹ fian. Wẹ ke Atlanta rre, vbe America, u fi ma rrie. Ẹ nọ. Ẹ, ẹnu ya lorriọ wẹ, wa wa gbe bọ kpu, u wa kpo bu iran ya rinmwian wẹ nu. Ẹnu lele iran gba fo. Ẹrẹ ya wẹ. Mẹ dẹrẹ iye iye jọ kọ cha nọ. Ọ u khin iye. Ẹ. Ọ rhie ma wẹ, emwi ne ọ ma ru khian o. Ọ gha gele wan ojọ Osanobua gba fẹ jọ. Ye, ye. Mẹ ma gha mu ẹghẹ bọ na mẹ. Ẹghẹ ya ya gu ẹkpọkpan. Iwẹ ne ọ ya gbe bọ. Mẹ ghọ, ne ọ rre bọ yan mẹ. Uwẹ, ọ gbogbo ọgbẹ. Ọ gbogbo ọgbẹ. Bọdọ, bọdọ, ọ gbogbo ọgbẹ a. Sorry, sorry, sorry. Ọ ma kpọkpọ ma levbare. Te gbe mọ bua, te tu gbe wẹ, wẹ ya ta America. Wa ke ko dọdọ, u ku ma kpo wa na lẹ. Baby, I no say see me, me we me ah. My JJ. Baba. Ẹgbẹ́ náà wẹ̀ bíà. Ó ní kú wẹ̀ àríwá. See, I boyfriend me. Ebo, ebo, bọ́n dún àmì ẹgbẹ́ náà wẹ̀ yẹ, ẹgbẹ́ náà wẹ̀ yẹ, bọ́n dún àmì ojú wa wẹ̀. Ẹ, ẹ, má fi èrò wa ní èdè training wò. Wa la owa. I kue emwa na baba na. Lere ọ kue ba. Wa mu kue. Wa mu piẹn na. Queen Elizabeth. Ma ya lele kpa ni dọ nẹ. I do agbe ilẹ mẹ wa na. La. Eh? Wẹ nu, na rọ nu, akama, ẹgun, ẹgun vbe rọ. Mo tu ẹgun o. Ugbihun. Wa yo mo lọ, wa yo. Ugbihun, imiọmiọ wẹ wọn. Imiọmiọ wẹ gbihun. Yo, ye piọn. Na jeje. Wa wa gbọn nẹ, na wa la wa na sẹ. Gari, gari. Iya, isi boy do si mwẹ bolo a. Gari ya. Ohi. Ẹ o ye ma hian. Ohi, ohi, gu mwẹ guan. Iwe do hama wẹ wẹ. Iyo ni lele vbe a rrie Atlantic. Atlantic. Atlanta. Ọni wẹ rria. Wo nu lele mwẹ a rrie Atlanta. Ẹ, ke nu rrie ni. Wa ya o. Ya lele wẹ, ma bẹghe ga emu egbe ne ga mu. Bẹghe. Mẹ na mudia na vbe field o. Ebo ya ghi mwẹ. Ẹ wẹ ya yan gha show, mẹ ya yan gha show. Emwi a vbe nian. Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Iran wẹ ni. Odẹ gha gbọn. Ọ si enebo na wẹ, nobody knows tomorrow. Ubẹghe, eh, nobody o. Kọna nu kọna. U ma bẹghe wẹ nian. Ẹghẹ ne uwa vbe yu, wa vbe yu, ẹghẹ ne uwa vbe yu na ru mwẹ kpakan, kpakan, kpakan. Ne uwa na khu mwẹ yi ba ẹre. Ugbẹnso ya rre, wa kue yi la wa, wa rrie vbe ẹmẹ. U ma je rre wẹ ya ya Atlanta. Udẹghe nian. Don't remind me of my past. A i te ta wẹ a de vbe a miẹn ọmọ biẹ, a ma ru vbe ma ye wo vbu. Ghe wẹ, wa lele mwẹ a rrie Atlanta. De plan nu mwẹ nu ya rrie Atlanta. De plan nu mwẹ. Wẹ ghẹ, ovbi ogbẹ a ru emwi ne ọ keke ne ọ da fian ru, ẹ o pirọ si. Vbene I ye nẹ wẹ a ya si wan, ẹ na mwẹ igho, I ye ni wiẹ. Wa ya gbe obọ mwẹ igho. Ọhọn ne ọ ma na mwẹ igho, emwi rhọkpa ne ọ rhirhi ru, e Grace nọ. E Grace a lele wẹ, u sẹ evba. Awẹn na miẹn Grace, Grace ghi rre ẹghẹ na. Ọ ma ma. Ya sẹ odọ ni na. Ka wa. Eh? Ikpo wẹ rẹ ikpo a. Eje. I wa lẹ are wa ta. Wa mu mwẹ fi mwẹ. The pump ya ya miẹn Bono Plump. Eh? Ya miẹn Bono Plump. Donald Trump ẹ Bono Plump. Eh. Ya miẹn. Hello, sir. What is he doing? Oh, ọga. Ufo. Nigeria boy. Ikpa. Ma, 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 ma. Ẹ miẹn amẹ na ya kpo vbe iye. Gu mwẹ o ẹre. Du a yo, du yo ya gu wẹ. La disturb me. O ẹ ghi a yo. Ọga, ọga. I ma na kue ne imẹ la wẹ White House. Ọ wa wo fua.